Bayo tayo gampanan, ing posisyon ning kaya lakon Kodja Pilgrimage, abe-abe tamang pamag peregrinasyon, kaya tayo pang pugayan ing Malayindu, ing Birhen ning Lourdes, abe-abe tayo pong idalit ing indong alang musing. King lagyan ng pampo ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at kapayapaan ng Ginoo, mantabi kay kayungan. At kay kaan timurin, Kapatad, mitipon tamo ng aldoban, koronahan tayong imahe ng Birhen ng Lourdes, ngayon pupugayan tayong inuan ng Maria, ng indo ng Diyos, antimong Reyna at Hamo, at antimong indo ng Banal na Kapulungan. Makyapos tamo at antimong indo, makyapos tamo, king alimbawa na timtang makirandam king amano ning Diyos. Ngayon parang alantayang no na Maria, migite pala ka rin kerubin, manalangin tamo ba king kapamidadanding panalangin na, akam tantaming kabananan ning biye, ampon maalala makasalpantiyanan, kapanaligan at lugod. Ngayon pagkapilitan tang gawa ng kaburian ng Diyos, karing sablang bage. O Ginoo, pupurianda ka uling mipto ka king pakalulo, ampong katuliran, bigsak mula rin mga ato sa loob, dapat tinas mula naman ning mapangbaba, ngatang makibat. O Ginoo, pupurianda ka, uling nipno ka king pakalulu, ampong katuliran. Binyeme, kay kaming pekamatas diling alimbawa ning dibinong kabyasnan, king misteryo ning amanang may katawan tao, at ning nuan na Birhen Mariang Induna, king anak mo gawa ng mababaeng kamatayan, tinalakan ming maligay tikluking wananwanti mong hari ng wetok sikluban, ngatang manalangin. O Ginoo, pupurianda ka, uling nipno ka king pakalulu, ampong katuliran. King nuan na Birhen, kinilala king sarilanti mong talasuyo, meging indunening talapangabos, at ding mibait niyo man king anak na, ngayon imitasyo, migit ka ring anghel, pangadi na katasangan, ning reyna ning pakalulang pong grasya.
Manalangin tam. O Ginoo, Pupurienda ka, uling nipno kaking pakalulu, ampong katuliran. bendisinan mo kami, ngayon kukuranan miya, iting imahe ng indo ng anak mo, ngatang manalangin. O Ginoo, pupurienda ka, uling nipno kaking pakalulu, ampong katuliran. Papasyag mi Kristo ang timong hari ng meto si Kluban, at mamaus kami king ng Maria, inginduang pong rin namin. Lumakad kaya sana king pamakluang iskarela, midadaon ka rin sa rin mi para king kasapalaring aliwa. Masaya king kabilan mi ketiyatu, mi saneldo, damdaman mi saning siwala mo, mga miraking kay kami, magdaton king banwa, at tanggap king korona ng tagumpe. Amen. Lumapit na rin ng mga orona, ba-bless you. Lukluk tabo. Impong manimuna king pamangorona, iyapin niya Sister Kimberly Amistades. Ing manyabit Rosario, panimuna ng Brother Tony Pangan, at ing manyabit lay, iyapin po Sister Luciana Capili. Palakpakan tayo po ing Birhen. Ini po. Isabit niyo. Palakpakan tayo po. Banmisabit lay, Sister Luciana Capili. Palakpakan tayo po. Si Cloud tamo pongeni, ban pangadyan, ing pamagtagulaling, King Birhen ng Lourdes. Panimuna niya pong Sister Riza Trinidad, ing sekretary na po ng Children's of Mary Immaculate. Si Cloud tamo po. Pamagtagulaling King Birhen ning Lourdes ning Kabetikan. Kalinis-linisan na indo ning Diyos at indo tamungan, reyna ning banwat yato. Kapag mulala na Birhen ning Lourdes ning Kabetikan, antimong malugod a anak mo, tatagulaling ni Pukeko, ing kekeng pangatao, ing pamilyami, ing kekeng pibale-bale,
ing sablang grasyang at syuke kami, alang-alang king dakal ng lugod, at pakalulo ning Diyos, kaya kami, at ding sablang debotos. Tatagulaling niyo ing barangay ni, balen, lalawigan, bansa at mabilog ayato, bamuking ampunan at lingapan, at layon muking ibilang antimong bandimong tune. Itangad mo kaya kami ding mata mong mapamakalulo at makaindo. Makasiklod keng ngeni arapan mo, ban mo niye kapasalamatan karing mabilang agrasyang tinggap mi king Diyos, pauli ning pamamilatan mo. Pakamalan, kaluguran at kalinis-linisan mingindong Birhen ning Lourdes ning Kabetikan. Minsan po, bendisyonan mo kami ikeng anak mo, at makatipon ngeni kingarapan mo. Ding kekeng pamilya, kabaryo, at ding sablang debotos. Pauli ning malmong lugod at pakalulo, at king kapamilatan mo, aduan mo king Diyos sing lalo sang milusok king kapayapan, tumibe ing pamikalugod, pamisaup-saup, at luso ka kasalpantayanan king Ginong Diyos. Amen. Lukluk tamo po ngeni. Deta pong ating bulaklak ke kayo, malyari dinong yung pang detang bulaklak. Ikan tatayang dalit king Birhen. Magpila la po kayong libuta, di ang ating bulaklak. Pwede la pong mag-line, o kaya daladano king harap ng nga pong Birhen. Sige po.
talakad tapo. Salamat Ginoo king pigalab mong pamigatagon kay kami. Ban ka pamilatanan ning alimbawa ning Birhen Maria. King kayang tagumpe, magtagumpe kami naman. King kaming pamagperegrinasyon at king kayang tabi king kayang pamaklakbe. Ban misel do, miya gumagum tam king kerian. Anukno ka mabibiyat maghari, manggaman king alanganggang. Amen. Lukulok tamo po, Luklok Sagri. tampo. Dahil pong kikatang kaya nakaning si Diada para kikatamo kaniting kagat panapunan. Kikatayang tangalan. Palakpakan tala po rin kaya katamang Rectoral Youth Council. We are walking hand in hand. Dito pong makibalo king terak, malyari tamo pong talakad at tumera. Journey of our days, with hearts all alight and hope in God's loving grace. Katuod ni Ina, she guides us all the way. As we lift our voices high, in faith we'll always stay. With every step that we take, rejoice in hope, endure in afflictions, persevere in prayer. Let us raise our voice, Madyay Kulahao. Viva la Virgen, we're pilgrims of hope, shouting, saying yes to His call. Let us rejoice in love like Mary. Let us journey with Ina to her Son, with hope in our mission through the floods and storm. Be not afraid, walk in the light of hope. As we sail through the river of life and embrace His mercy and love, remember we are not alone, for Ina is with us, mga katuod. Let us raise our voice, Madyay Kulahao. Viva la Virgen, we're pilgrims of hope, shouting, saying yes to His call. Let us rejoice in love like Mary. Let us journey with Ina to her Son, with hope in our mission through the floods and storm. Be not afraid, walk in the light of hope. Let us rejoice in love like Mary. Let us journey with Ina to her Son, with hope in our mission through the floods and storm. Be not afraid, walk in the light of hope.
Ala pong pasibayo din kaya katamang rectoral youth ministers. Viva Viren de Lourdes! Viva! Viva Lourdes! Viva! Dakal mong salamat, magsadyata na king katang prosesyon. Ne po, maganapya po kayong prosesyon, pupunta kayo ni King San Guillermo. At itapo pong misa ng alas 4, ninggat panapon, kan tayo pamayaring kay katang kapagmasyan. Salamat king pamanantabi po, balang metong at metong kay kayo. Dakal mong salamat. Pasibayo, Viva Viren de Lourdes! Viva! Viva Lourdes! Viva! Ini po nga pong Birhen Lourdes, may kabitya king karo, po karas na ning prosesyon, ding Hijos de Maria, may panik na po kaya tababo. Yung nga pong Birhen Lourdes na po. Dakal pong salamat. Ausan ko lang po din kaya katamong Hijos de la Virgen para po king pa mag-prepare papunta king kat. Mag-stay na pa mo po, Sister Ria po at niya pong ibigay instruction. Okay po, para sa procession po natin, una pong lalabas yung mga cereales. Altar servers, wait lang. Ang paglabas po natin ay per row para po mas maayos po tayo. Panatilihin po natin na 2 lines lamang po habang nagpo-procession. So, ang ruta po natin is from Shrine, papunta ng Bacolor Municipal Hall, pabalik. Almost 2.3 kilometers po yung layo. Medyo makulimlim naman po, pero mga around 31 degrees Celsius po ata sa labas. So, pinapakiusap po namin, or pinapayuhan, kung medyo may health risk po kayo or health conditions, or kung ngayon pa lang po, medyo hindi na po maganda ang inyong pakiramdam, maaari pong maghintay na lamang po kayo dito sa loob ng shrine. Para po sa pagkakasunod-sunod naman ng procession, mauuna po ang mga altar servers. Then tatawagin po namin kayo per row. Meron po tayo mga first aid responders. Sila po yung maglalakad sa gitna, naka-red po sila. Kaya importante po na panatiliin po natin ng 2 lines para in case na may emergency, kaagad po silang makakadaan. Hintayin po muna nating makalabas ang image. Lumwal na sunod ng altar servers, ay lumwal. Lumwal na rin altar servers. Pag-usata na po kayo. Okay po, first row po, yung mga naka-green. Pa-follow na lang po si Ma'am Rose, yung naka-blue po sa gitna. Pakiusap po, 2 lines lamang po. Umupo po na yung mga nasa likod. Umupo po na yung mga nasa likod. Okay po, yung kasunod na pews, yung kasunod na rows. Again po, 2 lines lamang po hanggang sa paglabas, hanggang sa paglalakad. Sumunod po tayo sa likod ng mga cereales, ng mga altar servers. Okay po, next pews, next rows.
Okay po, yung outer pews naman po. Two lines lamang po sa paglabas. Ma'am Rose, wait lang. May bottleneck. Hindi pa yata nakakalabas yung mga nasa likod. Youth ushers po na nasa labas sa may registration, paki-assist na po yung mga nasa labas. Huwag po sila magstay sa may entrance. Okay po, this side, naka-blue po. Sunod po tayo sa mga nakatayong naka-veil. Next rows po. Okay, last part. Yung po mga sasama sa part na to, pwede na po kayong tumayo. 2 lines lamang po. Sundin po natin yung mga nakatayo sa likod.
Bawat naming sambitin, bawat naming
Inabot ng pagkabagabag, naway mabanaagan ka, hindi lang natala ng umaga. Kahit aluman ang pangamba, di
Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papurit parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. O mahal naming ina, aming galak at saya, kandungin, aliwin kami sa oras ng bighati. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Kalangit ay nagdiriwang sa karangal ng makamtan. Puso mo kay wagas kanlungan ng tagapagligtas. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay awit ng pagsuyo. Mahal ay na kaming nagkakasama.
Sa aking paglalakbay sa bundok
pagsuyo. O mahal naming ina, aming galak at saya, kandungin, aliwin kami sa oras ng pighati. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin, ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Kalangit ay nagdiriwang sa karangalang makamtan. Puso mo kay wagas kanlungan ng tagapagligtas. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin, ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin, ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin, ay awit ng pagsuyo. Cariza Arcega, Roque Isit,
Yopresina Yumul and family, Jan Kendrick Gutierrez, para King Malagwang Kapaldanan Dari Cesar Garcia, Kimberly Amistades, Brother Tony Pangan, Sister Luciana Capili, para King Special Intention Dari Chris Daniel Rivera, at para ka rin kapaladtamong Mayango Nabie, Marcelina Arcega, Benjamin Sr. at Robert Arcega, Facencia and Teopila Palyastigi, Jesus Corazon Palyasigi, at ding sablang kaladuwaking purgatorio.
Lukluk tamo po. Masakit at makiparamdaman, kaya betala sa umibig karela, Magrasyang gat panapon po karing sabla. Antimong balayaning Diyos, kaniting kikatang pamagperegrinasyon, makatipon tangi ni ban mo niya kapasalamatan karing grasyang tatanggapan tamo, layon anyawaran pa ing si kanana. Ing manimuna king kikatamong banalamisa, aling aluwanong ing lubos kagalanggalang arsobispo ning lalawigang Kapampangan, Most Reverend Florentino G. Labarias Didi, kambilan ning kikatamong rektor, Reverend Father Fernando D. David, at bisitang pari. Kambining pusong pasalamat, talakad tamo po para king dalita pamuklat at prosesyon panloob. Subiru,
kinaginig pampo ng anak ng po ng Espiritu Santo, Amen. ing kapayapaan ng Ginoo manatili kay At kaya ka antimorin, kalugurang kapatid, ngayon nilubdanan king panaunan ng Kwaresma, agat hanang katani nga pong Ginoo na isentro tayo yung Diyos kimbeta. At atintang metong apialimbawanan na makananang libibi kanitin panagkat na ng Diyos, kaya pinangindog Birhen Maria. Inisanong kay katang pamitipon, lakong kordya, pamitipon da lalong-lalo na rin sa blang ating debusyon kay Indong Birhen. Inisanang pamaglakbeta mo king panahuna ng Kwaresma. Luntoy ang masalang-masala na magari ang Diyos kimbiyeta. At para bang kanito lubusan tala nga sa rin kay katang sarili kanitin kapag masusyan, aminan tala pa mo at sisyan di kay katang mo kasalanan. Amin ang kay Diyos, ang mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing migashala kong bina, king pamisit, pamangamano, ampon pamanyapat, king maro, at king pamagtamad kong gawa, king maya, at sukat usanang depat, kasalanan kong mabayad. kasalanan kong mapayat. Ulin nita, ipanigapukukang no na Mariang Kapalanmang Birhen, karing sa pangailang pong banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin Ipanalangin niyo ko kay Diyos sa ginutang. Yung Diyos sa lubos may ipayang pakaluluwa na katao. At yung pangapatawad na rin kasalanan tao. Itala na katamuan sana, kimbi, halagang ka. Amen. Ginoo, Cristo Pagkalulu. Cristo Pagkalulu. Manalangin daw mo. O Diyos sa lubos mayupaya, pagkalubusan ng kay kami, kingitin pa magsanay ni banwa-banwa, kimpanaunan ng Kwaresma, pasulungan ng pamanalastas ni karing misteryo ng ginuming Heso Kristo, at apakyabutan ni imbubungara, king matampaming pamakiutos karing kaparamin tao. Itaduan mi kay kawad Diyos, king kapamilatan ng Heso Kristo ng anak mo, ang mabibigyan po magaring kambe mo, king kami tunganin banal o Espiritu, manggaman king alamang ka. Amen. Pamamas sang iba't king libro ning Henesis. Ing ginong Diyos, inubog na yung tao king alikabok, ay iba't king gabon. Kay bat, tiniyupane king arong king pangisnawang babyebye. At makanya niyang meging taong, mabye ing tao. Ing ginong Diyos, ginawayang metong hardin king Heden. King Dane aslagan at karine binili ing taong inubog na. Pepasibutan na la ning ginong Diyos ting miyayaliwang uring dutong. Makayama lang tatangalan at mayap lang kakanan. At ing dutong ning bye king libutad ning hardin at ing dutong ning belwan king mayap at marok. Ing ubingan niya ing pekatosong dili, karing lasi pagewaning ginong Diyos. Nga nang kinutang ning ubingan king babay. Tutupin king penabili na ning Diyos ke kayo, ing kayo mamangan karing bunga, ning isano pamang dutong king harden. Ing babayi nga nang may kibat king ubingan.
Eto to yan. Malyari kaming mangan karing bunga daring sablang dutong king hardin. Subali mo king bunga ning dutong ayat king libutad ning hardin. Ulinging Diyos sinabi na, e kayo mamangan karing bunga na niti, ni eyeta tagkilan man, nungali mga mate kayo. Ing ubingan sinabi na kanita king babayi, ali, e kayo mga mate, uling balo ng masala ng Diyos, king nung mangan kayo king bunga na niti, mimulat laring matayo at maging anti kayo king Diyos. Abaluyo, ing mayap at ing marok. Ing babayi, ikit na kinging bunga ning dutong, lupayang manyaman kanan at makayamang lalawan. At pibuburyan niya, pauli ning kabyas na namalyari ng ibye. Inyami nagtalya karing bunga na at pengane. Dinina niya naman ning asawa ng kayabe na, at itimengan niya naman. Mibuklat laring matara laring adwa, at akilalara king lubasla. Inyapi tungi-tungi dalaring bulong higera, at gewarong pinan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Malunos ka kanako, O Diyos, agpangking kekang pakalulu. Paulining maragul mong ganaka, patdan mo ing sablang dewakan ko. Wasan mo kong malinis king sablang dewakan ko, king kakong pamikasala, linisan mo ko. Uling akikilala da kayuring kakong dewakan. At yung parati king kaisipan ko, ing kakong panikasala. Ikakabod ing pikasalanan ko, alanang aliwapa. Ing marok depatan ko king arapan mo. Makatuliran ka nung atulan mo ko. Ala kong atutol king atul asasaldak mo kako. O Diyos, ilalang mo kong meto nga pusong malinis, at dinan mo kong meto nga bayo at matatag ay espiritu. Emo ko tatabi king kekang arapan, ni emo sana pagkait kako, ing espiritu mong banal. Malunus ka kanako, O Diyos, at pagkikek ang pakalulo. Malunus ka kanako, O Diyos, at pagkikek ang pakalulo. Ibalik mo kako ing kaligayan ning kekang pamagligtas, at papanatilyan mo kako ing diwa ning lubamalam. Ginubos niyan mo ring labi ko, baning asbuk ko, ipasyag na ing kapurian keka. Malunus ka kanako, O Diyos, at pagkikek ang pakalulo.
pamamasang ibat king sulat ng San Pablo, king kapulungan, karin Roma. Kapatad, ing kasalanan linub king yato, king kapamilataning katao, at ing kamatayan, kaya ng dinatang ning kasalanan na bilang bunga na niti. Ing kamatayan, mikulait king metong ketawan, uling ding sablang tao, mi kasalala. Atin ang kasalanan ketiking yato, malambat pang panahon, bayo ya miyabye ing batas. Dapot ang tinaning alapang batas kanita, inya eya malyaring sandalyan ing nino paman. King mikakasala ya king pamaglabag king batas. Makanyan man, manibat pa king panahon ng Adan, ang gaking panahon ng Moises, miniral na ing kamatayan karing sablang tao. Pati na kareting taong mi kasala, pauli ning pamaglabag king metong akautusan, antimo itang kang Adan. Iadan, larawan ning makapauna, nitang metong adatang king paintungol a panahon. Dapot deting adwa, tantong milulupa, ing kala mapigkalum ning Diyos, may abot pakilimpi, degulan ketang kasalanan ng Adan. Tutupin kinding dakala tao, mga matela, bunga ning kasalanan ning katao. Dapot, lakwas tutu, king ingrasya ning Diyos. Adinatang king kapamilataning katao, i Heso Kristo. Miras mo naman karinda kalatao, antimong metong nga maglapo kalam, akusa ng pigkalub ning Diyos. Ing binungan ng kalamayti, may git palak mo naman, ketang pepasari ning kasalanan ning katao. Uling kaybat ng merapat ning metong mong kasalanan ay ta, di natang ing atol na magdalang kaparusan ngeni. Kaybat na ning dakala kasalanan, di natang naman ing grasya amigdalang pangapabanalan. Tutupin sana king migmula ing pamag-ari ning kamatayan, bunga ning pamikasalan ning metong mong tao. Dapat lakwas tutu ing miela at makipag-ari detang king kapamilataning kataong Yesu Kristo. Tinanggap king maglapo ng grasya at ni pagkalaman apanga pabanalan, king aliwang pangasabi, nung makananong ing kasalanan ning katao, migdalang kaparusan karing sablang tao, makanyan mo naman magdalang biye, at kapatawaran karing sablang tao. Ing dapat nang makapagbanal, ning metong muna mang katao, at nung makanano lang meging makasalanan ring dakal, pauli ning pamaminto ning metong mong katao, makanyan la naman ni pabaluan arapaning Diyos. Ding dakal, pauli ning kapamintuan ning metong mong katao. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, Pinoon Jesus. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, Pinoon Jesus. Emo bukod king tinapeya mabibiyaying tao, nunay king balang amanong manibatan king asbuk ning Ginoo.
Ingino manatili kaya kayo. At keka antimurin, Pamipasyag king may pabalita agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Inyang panahon na ita, dela nening Espiritu Jesus, king busal ning disyerto, baneng tuksuan ning diablo. Inyang meka pag-ayuno ning 40 aldo at 40 bengi, tiblane ning danop Jesus. Dinatangya ing manaligwat at nga na kaya. Nung ikapin ning anak ning Diyos, iutos mong maging tinapela ring batong deni. Dapot may kibat kay Jesus nga na. Sasabyaning kasulatan, emo bukod king tinape yang mabibiyaing tao, nune king balang amanong manibatan king asbok ning Diyos. Delane kanita ning diablo king banal na syudad, at tiklune king taluktok na ning templo. Nung hikapin ing anak ning Diyos, nga nang sinabi, magpabaldog ka, uling sa sabyaning kasulatan, ipanibala na ka king kaingatan din kayang anghel, at alalayan na ka, bakang emitisod inyang king metong mong bato. Sinabi ng Jesus kaya, sasabyana naman ning kasulatan, may panyubukan ingginong kay kang Diyos. Tinuki kanita, delane ning diablo king metong abundok abinang matas, pepakit dala kaya ring sablang kayarian kay tiyatu, kambe ning sablang bibanjanda. Ibihekongan kay ka ing sablang yan, nga nang sinabi ning diablo, nung siklod ka king arapan ko at samban mo ko. Kanita pekibat ng Jesus, mabating ka, Satanas, ulinging kasulatan sa sabyana, samban me ing ginung kekang Diyos, at yamong bukod ing kekang suywan. Likwanay kanita ning diablo, at nyo, di natanglaring anghel, at sinilbyande. Kapatading may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Manatili tamo pong makatalakad. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginoong Jesus. Lukulok tamo po. Sir Giordano po kayong mumuna ng Domingo ni panahon ng Kwaresma. At meto nga agad na kayong pigunaman tamang ing maya pabalita na niting mumunang Domingo agpang naking Ebanghelyo. At tinamo sasabihan kay katamo ng Ginoong Jesus, isentro may nga pong ginukimbye mo, kay manyambot kay kayong demonyo. Sentro may nga pong Ginoong kayong pamibiyebe mo, kaya kamanawo kayong tukso. May ito nga katutuan na yung tukso at tsuyang at tsu. Nindamdaman na makanan ng pati nga pong Ginoong, dinala niya mo naman pamanukso. Nebo, dinala niya mo naman kay pamanukso na ng demonyo. Pero nung pagkapakiramdaman tayo ng din ng Ebanghelyo, Jesus, kitmuan niya king Espiritu.
Ading Espiritu, delane kin desierto, banin tuksuan ni demonyo. Siguro po ako tang tamo at makanyenye, at pepatukso ni. Kaya po makanyan at inyang papakit ka rin. Naining Jesus sa ining inaklan ng Diyos, mas masika na niya king Marok Espiritu. Naining Jesus sa ining, yung magdala king kaligtasan. At oy ni yung lalakwan ng maya pabalita kay katamo ng apong Ginoo. Sabi ko na din, na linubtam king panahon ng Kwaresma, ini panahon ng grasya. At masasabihan tamo pong grasya, liway tampera. Grasya yung maragulyan nga mo. Yung buri na sabihan ng grasya, yapin mismo yung apong Ginoo. So, ning Kwaresma, panaunin ng grasya, buri sabihan, panaunin ng Diyos. At nung panaunin ng Diyos, dapat tayong isentro yung apong Ginoo, king biyatamo. At po tang makasentro yung apong Ginoo, king biyatamo, waman, eta manabo ken tukso, pero alam patugot, danasan tamo, ing pamanukso. Dalawen tamo, makanano lulob yung pamikasala. Lulob yung pamikasala, ulinan yung pamanukso. Lulob yung pamikasala, potang itamo, darayo tamo, king apong Ginoo. Lulob yung pamikasala, potang aliwanay yung apong Ginoo, yung pakiramdaman tamo. Doon yung pakiramdaman tana, isarili tamo. Mag-aral tamo, karin yung pamamasa, lalong-lalo na yung mumunang pamamasa. Yung apong Ginoo, lelanganin yung tao. Lelangan ka, lelangan ako, kawangis na katamo. Dindamtamo na makananong lelanganing babae at lalaki. At pikalublangan halos yung gana-gana. At atin niyang inutos karela. Apangandangan ng bunga raretan tanaman king hardin. Pero mo itang tanaman na tsuking sentro. Uling oras ita era pemintuan in tuturunan ng apong Ginoo nanong malyari kanitalunto king karelang panganabo king kasalanan king Marok. Nya sa misan ining ubingan pekisabyane Eva. Una po, tamo lalawin nini, bala mo literal, magsalitaing ubingan, ne po. Ngunit niya lalarawang kay tamo makanano lulubing kasalanan. Lelanganan na nga ni nga pong kinuhing gana-gana para king tao. Sobra-sobra na, tsuka rin. Nang milyari, manintun niya pa. Manintun niya pa. Inyasat, ing mapanukso, anya lumapit siya kaya, ng milyari. Uling manintun niya pa, pasapat ing Diyos kaya. Inyasat, may tuksuya, may nabuya. Nalawentam mo, ba't kaya ubingan niya ing manukso? Ewari tamo po po, at ang ating metong tao, pigkatiwalan me. Ne po, halos binyemo na nga nangegana-gana kaya. Po, ang kay kaniting gawa na, yapining mikasala yung maragul kaya ka. Naning austa mo kaya? Talaga, ahasang taong yan. Amo, po makanya? Ewari, ahasang taong yan. Ubingan niya talaga yung taong yan. At yun datin tamo pong ubingan. Kimpanaunan ng Kwaresma, supilan tayong ubingan na ini. Supilan tamo itang atsuk katamo na ibisang makiramdam king apong Ginoo. Yan sa takit tamo inimpamamasa nga ini, kay ba't nang may minto king apong Ginoo, itang yuyutos na ng Diyos, karelang etiparan, at mikasalala, nung isundo mo ini, king apong Ginoo, pantunan na kanyan. Eva, Adan, no ka rin kayo. Nang milyari, sasalikot la.
No ka rin kayo. So kami po kayo ni tatakot kami nga. O tatakot kayo. Kasi ikit may makarine kami. Lubas kami. Kitang na nga pong Ginoo. Ni sinabing lubas kayo. Aha. At ko ng aliwang pakiramdaman. Potang atinta ng aliwang pakiramdaman. At aliway nga pong Ginoo. Kanita na lunto yung pamikasala. Kimpanaunan ng Kwaresma, at katana-katani nga pong Ginoo, isentro tayo in Diyos. Isentro tayo in kayang amano. At mo hindi damtamo king Ebanghelyo. Na makananong Yesus sinukswane ng demonyo. Migwagi yung demonyo? Aliya. Uli ngayon niya, pakiramdaman ng manukso, yung pakiramdaman na yung Diyos. Yung pakiramdaman ng Jesus, di nga mano na ng Diyos. Hanggang katataulian, nga na makanyan, Satanas makokaken. Uling metong yamo yung panaligan, yapin nga pong Ginoo. In Diyos mo, yung panaligan. Sabi ko nandin, kita mo, daranas tamon tukso. Mapalyari kaya ang itang miras itang aldo na yan nakamatutukso? Malyari kaya ita? Buriyo po itang misa ni aldo yan nakamatutukso? Buriyo po ita? In tawong mabibiyek ang kasalanan, ene matukso. Uling yana yung tukso. Yana yung tukso. Iya ba? Kaya tinuki kaya burinin nga pong Ginoo, making disobedient siya, making dalan niya, ban matukso yan naman yung kayang asawa. So buringin ko matutukso, potangay ka matutukso, mingat ka po ta mabibiyan na kakeng kasalanan. Eh na nakatukso ng demonyo uling, kaya na ka. Kaya na ka. At hanggang number 2, number 3, number 4, mete nakakeng sense mo ken tukso. Misane na kang mana ko, mo na kailangan. Yung demonyo, maging party mo na. Pero potang maging tapat ka, alam patugot in tukso. Maging tapat ka kang asawa mo, alam patugot, in tukso. Huli nga kakit mo pa, ipamanukso. At kabang tatalakad ka kang kekang katapatan, in tukso, maging dala niya, bang lunto, nung nuka rin ka makatalakad. Kingapong Ginoo at ekin demonya. May nga rin mong boxing yan eh. Boxing. Nung ala kang kalaban, mag-practice, ala na ka mang kalaban. Lunto kang maya pa buksungero? Kinitaya ka kiti nga pong Ginoo. May tuksuya e may nabu. At hinpamanuksunan ng demonyo, linto, oining anak na ng Diyos. At yan, yung panagkat na kay katam. Kutanda kayo po. Lalong-lalo na rin kay katamong kayanakan, Kenny. Asisensya pa yung tukso, hindi yun, anak? O bala mo making party na mo nimbiyetan. Nung mag-test ka, mangopya ka, lanang pakialam. Kasi misan yan nakakanyan. Potang misan yan nakaking marok, misan yan nakaking kasalanan. Then, yung balyari ka nita, making mapurul na ka, kayang pamanalastas, kayang kasalanan. Mag-business ka, kumusta yung business mo? May mo daragdagan danoming aslam, potang magtinda ka. Kaya mo lulokwan, din kaya kang customer. Potang mabibiyeta mo kayang kasalanan, yung tukso,
niya papansinan. Pero pa siya maging mabiyekang tapat, intukso, manyambut kay. At yung pamanuksunan ng demonyo will only prove that you belong to God. O hindi po impanagkat na ng Kwaresma. At masanting mikita mo kini, awsan tayo ni Concordia. Kakbalo na mo rin na sabihan ng Concordia kay kayo. Concordia is more of an agreement. It's an agreement. We gather, we agree. We agree on what? We agree on what our Blessed Mother tells us. Na yung sinabi na kay katamo? Anyang nga chu, king kana, ating kasalan, kay wala lang alak, na sinabi na karetang utusan ka rin. Do whatever He tells you. Daptan nyo na numaning utos na kay kayo. Itang sasabyan ng itanong indong birhen, o itang katutuan kimbyena. Uling kimbyena, anyang ang panganin ng apong Ginoo. Para bang kanita, yung magiging duna ng talapangabos. Maria na sinabi na, alipa na ako ng apong Ginoo. Maganap ka na ako. Ante mo, sinabi mo nga naging anghel. Sinentrone yung apong Ginoo kaya puso na. Inasat bilang induta mo, o yan mo naman yung panagkat na kikatamo. Isentruye ing amano na ning apong Ginoo. Isentruye Kristo king biyo. At itamo mo ngeni keni, we want to agree on that. Okay? We want to agree on what our Blessed Mother is telling us. Pero, malalagwa ini. Malalagwa. No sentro tayo nga pong Ginoo, imburi na sabyan, at inyang lugar, kembeta mo nga pong Ginoo. Nung at inyang lugar, kembeta nga pong Ginoo, it is no longer business as usual. No yung nga pong Ginoo, sentro tamo, dapat at inyang schedule, kembeta mo. At inyang schedule nga pong Ginoo kay kayo, Aldoldo? O mas dakalya pa schedule itang makanyan? At inyang panahon nga pong Ginoo kay katamo? O mas dakalya pa schedule itang pakanyang-kanyan? Ay ni panagkat na kay katamo ng Kwaresma. Gambita tamong sumulong king apong Ginoo, lawantala, den kay katamong gagawan kimbye. Meto nga maragula panibatanan ng tukso, yapin ing media. Datang kay kayong gadgets, nung iyo labalong gamitan. Ninureng, kay kayo, anak, lalawin nyo lareng kay kayo, ninong ati cellphones kay kayo. Tapos rin gamat. Oreng, kalupa kong mikidad, pilan lareng ati cellphones. Chi-check you, nung pilan oras yun lang gagamitan din, Aldoldo? Chi-check you? Chi-check you, lalawan nyo? Siguro assignment siya kay katamo yan. Mag-umpisa bukas, check you lang. Nung atin tamong mag-umpisang nano kong oras may gigising, alas 5, o mag-umpisang alas 5, at matutod kayo limbawa, alas 9, alas 10, how many hours ita? Lawin you, karetang number of hours, pila ning magagamit, kaya tangke kayong cellphone. Kasi, nung halimbawa, 12 hours siya ita, ating magagamit ka rin 7 hours, saning maulaga kaya. Saning maulaga. Cellphone. E muwasahan,
na sabi mo makasentro yung apong Ginoo. Ing sentro, ing cellphone. Yan no sentro yung cellphone, muwasahan ng miral keka, yapin ng burinan ng apong Ginoo. Siguro yan mo yung lakwang kong daptan tamo, kilob na niting Kwaresma. Lawantala, tala, number of hours. At po tangakit tamo ito ng gawan tao. Manyatang grasya kay ngapong gito. Para bang kanita bagya-bagya, bawasan tala reni at gamitan tala reni para kay ngapong gino. Okay? Mamasa kayo at migunam king salita amano na ning ngapong gino. Gamitan nyo la rin cellphone nyo para king ngapong gino. Gamitan nyo lang cellphone nyo, banta, manigaral kayo, tungkol ka rin santo. Panigaralan nyo labye. Uling din santo, ila mo naman piyalimbawa ng tang. At mumuna karete, yapiningin dumbirhen. So, tiyuta mo kayo ni, panagkat nagkakatamo ng dumbirhen. Daptan nyo na hanuman, yung sabya na kayo, ning anak po. At nga pong Ginoo, sasabyan na kay katamo, nung bisa ka ngay manabo king tukso, sentrume nga pong Ginoo, kimbye mo. At makanano may sentro nga pong Ginoo, yabe me kareng schedules mo. Biyasa kang mag-silence. Biyasa kang manahimik. Banta akit mo patingapon ot daraptan mo ingkay kang gagawan. Ot magaral ka kaya. Bakit? Ot magaral ka. Bakit? At siya nga pong Ginoo kay kang intensyon, pota, yung pakiramdaman tana, yapin ng ubingan. Pota, kita na yakakit yung tukso, uling bandi na nakatamo ng manukso. So may papangadita mo po. Ipapangadita mo. Pangadiyo ko naman. Uling kalupayo tao ko mo naman. Napatse, kumidinan, kumamye panawon kay ngapong Ginoo. Malyari mo naman, ing masambut ko kentukso. Itamongan, may papangadi. Ikaywanak, may kakaluguran kayo, yabiya sana, kaya pamikaluguran nyo, ing apong Ginoo. Banta po tayong apong Ginoo, yung mani muna kay kayo. Malawit kayong manabo, kentukso. Amen. Agdanagdantamo po ngayon yung ipasya, ingay katampanya walan, at natamang sumabing, sasalpantaya ko king Diyos, ipanglubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Jesucristo ang anak na bugtong kinutang. Pingagliking upaya ning banal Espiritu, bibait kang na Birhen Maria, linasalan ng upayang Poncio Pilato, bipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldos, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukulok wananing Diyos, igpanglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalikya naman keti, ban mo kung ka rin mabiyempon mga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king banala kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasabirang miyering mete, at king bie alanganga. Amen. Amen. Kaluguran kong kapatid at kalupang bininyagan, sukat ang manalangin karing sablang panahon. Dapat lalong-lalo na kaniting panahon ng Kwaresma. Sukat among tapat magbante kambe ng Kristo at manalangin kingig patam. Nga tam sumabi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Para king iglesyang makapakamalan tamo, ban sumulong tamong miyabe-yabe king dalaning kasuyuan at lugod,
manalangin tamo, King Ginoo. Ginoo pakalolo. Para karing magalinlangan potang matutuksula, karing ayawos napansin ning karahasan, karing matatanikala king dewakan, manalangin tamo, King Ginoo. Ginoo pakalolo. Para karing mamabuso king karelang upaya, ding misasakwil king Dios, ding itatangging sumuyo, manalangin tamo, King Ginoo. Ginoo pakalolo. Para karing danupan, ding mi pasakitan, ding biktima ning karahasan, manalangin tamo, King Ginoo. Ginoo pakalolo. Para karing magduda, ding ala ng pag-asa, ding etapat, manalangin ta, King Ginoo. Ginoo pakalolo. Para karing komunidad asalat king lugod, ding makapamatawad, ding mga siya sa puso king sama, manalangin ta, King Ginoo. Ginoo pakalolo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamungan, yurino sana king kayarian ang maligaya ring kapatid tamong mayang unabiye, pagkalam na saning kapag nasandaring pamisa, ipanalangin ta, King Ginoo. Ngeni po aduan tamo yung sarilitang kapag nasan. O Ginoo, mibalik ya sana loob keka yung balayan mo, at layon sumuyo keka kabilugan dang puso. Kami ning kapanaligan, manyawad kami kang sawop mo. At amasan mi sana impakalulo mo ang panglugod karing biyeni. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Inape unganinga
Kalurang kapatid, manalangin kayo. Kaniting kayo at kakundaon, matangga para pa ng Diyos ang pamayupayang totoo. Tanggapan niya saning ginuy ting dawon karing gamat mo, king kapurian po ni kaligayan ng lagyuna, king kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, sopan mo kaming matampang makapagsadya, king pamidawon kareting ayin mi, king kapamilatanda, pag may susyan mi kapud, impig mulana ng banal na sakramento. Kitiagon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo, Amen. ing Ginoo, manatili kay. At kaya kaan timurin, Yat nayo na rin po suyo. makayat na nala king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos to. iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakapos. Ipasalamatan na kang kapilanman, ang pong lukarin man. Huwag pa, Diyos ang malugod, ang pong maganaka. Pikalog mo ka rin anak mo, impagmasosyan na banwa-banwa, impiesta na ng kaligtasan, kimit mong tula, at kambining malinis sa kaisipan. Magbayo sana, ing kayong-yungan mi, kimpamanalangin, ang pong pamanyapat mayap, karing kaparaming tao, king kapamilatan ng pamagmasusimi, karing misteryo, ang magkalog panibayong biyege kami, man kanita, karing sablang bangke, ang pong dapat mi, apakilala mi, ing tunay kaming anak na ng Diyos. Huli na nita, kami rin sablang kora ng anghel na ng banwa. Daralit kami kang ligayam, alantok ng ngamingan sasabi. Ikapin ng banaloy pa, at imeto lelangan man na panakambapurya. Huling kay pamilatan ng anak mo, Yesu Kristong Ginoo, at yung upaya ng banal na Espiritu, pagkalaw mong biyeng sabla, layon pabanalan mo. Alakantok ng mititipon kim banal na kapulungan. Bangkanita, manibat king kayas lag na ningaldo, ang gana king kayalbog na. Indalisay taon, biyang pangya king kaligayan ng lagyo. Huli na nito, pa, panika po mi, palukob ang pong papanal mula king Espiritu mo, reting ayin at daralamit darawon keka. Mamagawalang katawan, ang pong daya, ng kekang anak, Yesu Kristong Ginoo, amirabilin keka ni, king pagmasosyan nila, reting mysterious. At tatandanan mi po, ganitang bing mi pagtaksilan niya. Kinwani yung tinapi, pepasalamatan na kay pinuri, piraso na yung tinapi, dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunin niyo iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Huling iting katawan ko, amidawan para kay kayo. Makanyan mo naman kay Bataning Apunan, kinwani kalis. Kasi mayo, kaya pasalamatan na kat pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunin niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Huling iting kalis ng daya. Hindaya ng bayo ang pangalanganggang tipan. Ami bubu para kekay, ang po para ka rin sa blang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, kimpamigaga na kayo kanako.
Pasyagdahin ngayon ang misteryo ng kasalpantayanan. Iyain ang gaganakan mi o mapamakalulungig pa, yung makaligtas ng pamaylasa, apong kamatayan ng anak mo, yung maligayang pamanyabli ng Levi, at yung pamaytas na banwa, at lalo yung makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon na kay kabilang kapasalamatan, hiling mabiye at banal na sakripisyo. Balik lang na yung may pakalulu, ing ayin ng banal na kapulungan, at kilalanan mo yung may dawan king Biyena, apauli ng sakripisyo ng kamatayan na bilyan mo kami ng misot keka. Di kami nga sanang ipasiknangan king katawan ng pong daya na ng anak mo. Mikatmuan kami king banal ng Espiritu at maging metong kami mong katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kay sang metong ilangang daon keko at papalirian na king mirakayanan king pimamanan din kay kang santo. Muna kang bening lo na birhen maningin duning Diyos. Kambilang San Jose ng Esposo nating Sablang Santo, paulining pamipatutuda, manalig kang miren kasopa na lang patan at king arapan mo. Higpa, ito sana nga ining pangabalik minubkeka, mamungay ang kapayapan ng pangkaligtasan para king mabilugayato. Pasiknan me kasalpatayang luguding kay kang Santa Iglesia, akasala ko yung maglakbe kay tiking yato, kambining kay kang talasuyo, ilewo 14 kay kaming papa, i-Florentine, kay kang sa bispo, ning sablang pari, diakono, at susuyo, king kay kang Santa Iglesia. O mamakaluningin pa, pagdadalbasan yung pala niting pamilyang Filor Marap keka, mga tipunan mo kay kang sanang anak mo, dula pa man makasawot. Ning kapat miyangon na biye, at ning sablang kay kami matulat, may muna kay tiking yato, malunbo sanang tangapan, king kay rin kay tiking yato. Ano kay manamang kami lubos, king niyay mo lanangga, king kapamilatan ng Kristong ginami, aking uli na, paggalbuking yato, ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, kagom ng banal na Espiritu, sablang pangalang ang pongligaya kay ka, o Diyos si panglubos mayupaya, magaman king alanganga. Kami pong lugod at kapanaligan, maus tamong ngayon kay katang kaluguran na igpa, at nga tamongan manalangin.
Ikabos mo kami kay sablang Maroko, Ikpal. Malugod mong pagkalubing kapayapan kay panahon mo. Ban king kasopan na ning pakalulo mo, mitimawa kami parati kay pamanalipanan ng kasalanan. At mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kay sablang kaligaligan. Kapampanayan na popag sa Jenme, impanyatan namit ng ligaya ng talapangapos ni Yesu Kristo. O Diyos, sa pami, in ginume Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, in kapayapan, lalakuan ko kay kayo. In kapayapan ko, pabiya ko kay kayo. E mula sana babalikidan din kasalanan mi. Ninimpansinan mo in kasalpantayanan in panalakapulungan. At pamayapan mo yung pampisan betungan, agpangging kaburian. Ikaw mabibiyan po magari, manggaman kingalamang. Amen. In kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay At kayo. kaya ka antimorin. Ipakita mo ngayon, ka netong tamu, king kapayapan. Cordero ng Diyos, amin ako, ikasalanan niya. Kaluluwan mo kami. Cordero ng Diyos, amin ako, ikasalanan niya. Kaluluwan mo kami. Cordero ng Diyos, amin ako, ikasalanan niya. Ibyemo ke kami, ibyemo ke kami, ibyemo ke kami, Yung Cordero ng Diyos, yung malalako kay kasalanan ng yato. Wala rin mayaos kay ngapuna na ng Cordero. O Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat ikismay nga mano mo, kumayap na ako. Aliko ka na, kuka kung pakamanan,
Talakad tapo. Manalangin tayo. O Ginoo, kaniting pamangan ni king tinapi ay banwa, masesesana ang kasalpantayanan ni, tumibing kapanaligan ni, at may pasikrangan yung lugod ni. Pagparulong po mi kaya, ing augalyan mi sanang mga biyayan kang Kristo, ing tunay ang pong mabiyeti napi, at manatili kaming bibiyedi, kimbalang amanong manibatan king asbok mo. Idagan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Lukluk tapo sa guli. Buri ko mo mong ipayabot ing kapasalamatan, karing ega na ganang mekyan tabe, at mekyabe kaniting kay katamong na Concordia Primates nganing 2026. Karing mayalong parokya, karing mayalong eskwela, mayalong organisasyones, at mayalong grupo. Nepo, salamat king Rectoral Council na ning kay katamong shrine kiti, king pamanimura kaniti, at makamo rin king pamagkugnayan naman ng kay katamong kapitan ng inyong prosesyon. Na pukarakal ding Megeten, ding Children of Mary, ding Marian Group Legion of Mary, Daughters of Mary Immaculate, ang pong ding member of ASPES, Archdiocese Schools of San Fernando Educational System. Pamanuan na Father Jeff Bacania, pong speaker tanan din. Pasibayo, babiyag ka pasalamatan ka rin, mag-serve mo naman. At siyempre, kang Reverend John Paul Toting, minantabi kayong presyonan din. Palakon tayo, hindi ako no tamo na po. At katatol yan, hindi katang Arsobispo Florentino Gila Varias. Takal mong salamat, mga senyor, yung pamaksan netong pamakyabi kaniti. Maya pagkat parang po, karing sabla. Halata na pong anticipated mass, bukas yamo po din nga dong misa tamo 8, ang pong 5:30. At panagkat ko po, yamong chance makapang pisal tamo. Kaya pong Webis, February 26, bayo alas 6 ting bengi, ding bigari priest ding St. John Merwene, datang na po para magkiramdam ka rin kayo kung kumpisal. Sabi po tapatan kayo, ay na makapang-pisal makanya na karakal. Nyabin salamat ka rin bigari priest, akong mirakula po, kaya narata ka Webis, kakalingwan. February 26, alas 6 ting bengi, hanggang mayari ila po reta, nepo, pakirian nila po. Ditang mga bisal kayang Webis. Yang ilang po kayo ni King Kabetikan, welcome na naman. Kaniting Quaresma, papagbara na tayo king grasyang kailangan tamo, king grasya ng kaligtasan. Pasibay po, dakal pong dakala salamat. Viva Bulordes! Viva! Viva Bulordes! Viva! Talakad tapo. So bayo kayo po i-benediction. Berikan mang po na ng pamikatago na iniban. Pasalamatan ng katamong rektor, kaning shrine, yapong fair. Antabayanan tayo po, king panalangin, para bang kanita pagkalubanan ng lalong sikanan ng apong Ginoo. Kasing sikanang Superman. Yan po yung tao para kaya. So, Apo Fair, thank you very much. Yung Ginoo man tabi kay kayo. At kaya kaan timurin, Ito ko'y laring buntok yu at maniya po kimbendisyon ng Diyos. King John, sing ipang mapamakalulo, abi niya limbawa kay kayo tungkol king lugod, king kapamila tanin pamaylansan ng anak ng bugtong, pagkalub na sanang bitmong kada malugod, lub, king kayang bendisyon, king kasiwan nyo, King Diyos, ang po king kapara yung tao. Amen. Ngayon, sasalpantayanan nyo, king aligtasan nyo, ingalanganggang kamatayan, king kapamilatan ng kamatayan ng ginutama Yeso Kristo, kamtan nyo sana kaya, king kalam ng biye alangangga. Amen. Agpang king pamakitulad nyo kaya, king alimbawang binye na dikil king kapagkumbaban. Biyagom kayo naman sana king ligaya, ng pamanyabli ng bebye. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupayan, iigpa, apoy ng anak, apoy ng banal na Espiritu. Amen. Imisa mi daone o mea kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Viva Apong Lourdes! Viva!
Pakidalata mo po yung kaya katamong basura, papunta po king Kilwal, dakal pong salamat.